Yang yang tini sairikni simi no norok yang yang norok khunju kaisomwi tonglaidi. Sabo ba ticket maya wngwi dukhu wngwi phegwi kwlai tongkha. Tipra Mothani koyekjon MDC rok, Mothani koyekjon MDC rok BJP party office ni kinar kinar guri laijak. Aborok da wngkha jatino hamjaknai, aborok da hano hamjaknai. Hingke ticket ni bagwi kobor abo nukjak khna bwle. Abo ang saimani, saimamani slai samununi bororok, bini solengtani bororok teibo kaham khe sio. MDC wngmani poreo bo se ek number buini bihik dangkha na nijini bihikno khibiwi kubuni bihik tubujak hwnwi ang khnao. Tini sairikni simi no norok yang yang norok khunju kaisomwi tonglaidi. Sabo ba ticket maya wngwi dukhu wngwi phegwi kwlai tongkha. Tipra Mothani koyekjon MDC rok, Mothani koyekjon MDC rok BJP party office ni kinar kinar guri laijak. Aborok da wngkha jatino hamjaknai, aborok da hano hamjaknai. Hingke ticket ni bagwi kobor abo nukjak khna bwle. Abo ang saimani, saimamani slai samununi bororok, bini solengtani bororok teibo kaham khe sio. MDC wngmani poreo bo se ek number buini bihik dangkha na nijini bihikno khibiwi kubuni bihik tubujak hwnwi ang khnao. Tabuk to bwskangni TTADC chongbari. A chongbari o tabuk thwngkwrwng khola o okhorjak srapsani bisingo chwng nugwi mankha IPFT bodolrokni bwkhaktwibo noi jona candidate saklaijakha. CPM to puila swkang saklaijakha, bini yagulo Congress bodolrok saklaikha. Phiyaba tabuk nukmani BJP bai Tipra Motharok simi tabuk suk jora candidate list saklaiyakho. Phiyaba Delhi haktoro thangwi achuklaijak hinwi khwnao ba nugo. Hwnkhe aboni bisingtwi le nwng tabuk jeta TTAADC chongbarini bisingni kokno ba puila abono salainai eba nini thani bujina nainai bobo hai tabuk halok wngwi tong Tipra Motha tei BJP ni bwkhago. Hao, belai kheno nangkukmani kok, jotono no lamsogo tei khulumkha. Tak main kok hwnkhe je candidate list nongkhorlaikha, joto party ni no rilai tonglaikha, abo kaham kok borokni twi borok gonotontro ni desh, gonotontro ni rajyo, o gonotontro desh, gonotontro rajyo, jotoni no gonotontro ni odhikar tongo. Aboni bagwi gonotantrik ni odhikar o borok je jani ja participate khlai lainani jani ja party tike borok participate khlai laikha, je participate khlainai jotono no congratulation puilano. Bong thani o ang o kokbo kwcharna muchungnai. Rajniti, rajniti ni jaga tongthung, jani ja bektigoto halok jani ja jaga toni laithung. Gonotontro ni je odhikar tongmani abono proyog khlai laiwi, jahate shanti shringkhola tongthok naithok ni bisingtwi paigathung, abo hwnkhe ek number kok. Kok kwcharmung, walai buklai toklai abo kuno dorkar nangya. Tangwi hwnkha khe neta bai neta mili laijak, party bai party ni ojamarok jotono mili laijak, si norok tamo bagwi ta wana laidi. Ar tabuk je nwng thaising samani kok, onnanno party rok ri paikha, Motha bai, Tipra Motha party bai BJP tak tang wngya kho. Himani kok hwnkha khe abo sakani bepar do. Nini Mothani supremo ba Mothani leader rokni kotor kuchuk kuchukni leader rokni bepar tei BJP rokni kuchuk beremni leader rokni bepar. Borok tamo salai tong. Tamo khe ang o jaga kok sana naimani hwnkha khe, a puilani khorang tongmani hwnkhe chwng puila jati ulo party hinwi nongkhorlaigramani. A jaga o chini jati eba chini dopha, chini Tiprasa, chini Tiprasani thinangno twi laino chwng uansuk lainai hinwi Tipra Mothano NGO khlai songchalai phailaikha, aboni pore party songchakha, party ni pore bo nai naikha kwbangma no abo nukha lila. Hwnkhe a lila ni bisingo ang kwbang kok saywi tabuk present ni lila ni kokno sao no, obono age bo nukha. Tini baksa baksa borok rok salai o, Paritosh Debbarma ticket ni lub wngwi, rang ni lub wngwi BJP o thangkana. Are ticket ni bagwi, rang ni bagwi hinwi hwnkhe Tipra Mothano ang kisa songchanani bwkhago puila o ki yapri seda seka wngba. Aro na rang ni bagwi, na ticket ni bagwi, Kunu din ano ticket sanma da nukha bo bui hai khe mokol kwchak kwchak khe gari khitungo kalaiwi chirik laiwi, wngko ticket maya khe thus thwi sinai, ticket maya khe phasi chai thwinai, ticket maya khe bichawi thwinai, abo hai rok wnglaimani nukya khuna bwle. Tabukbo to ang ani stand o ang thik no tongo bwle. Ang nisarthe wngko Tipra Motha khlai phaikha, nisarthe no Bharatiya Janata Party o bo ang khlai tongo. Dol jephuru tamo bo jaga upojukto chongo abo, dol je jaga o, party o je jaga o chongo abo dol ni bepar. Ani atmobiswas abo bai se ang tongnai. Kintu ani naharmung hwnkha khe aphuru tongmani je dopha hodani bagwi, hani bagwi hwnwi kha nangwi thangmani no Phiya ba aro tongmani pore o lila nukha. Je kwbangma aboni swkang rogo chwng nukha je, jekunu rajnitik dol, ancholik dol, National Party bai alliance wngwi thangkha hwnkha khe abo tei kokni mote samung khlai maya hwnwi chwng swkang rogo bo waire waino nukjak. Hwnkhe chwng je jagao ha tei dopha hwnwi ADC government tubui ri riphaikha, aboni pore Bidhan Sabha o 13 jona MLA ri rohor laikha. Aboni pore o Tipra Motha tongtwtwi phano, ang aphuru Tipra Motha o tongkhu. Tipra Motha tongtwtwi phano chini MP nango hwnwi sawi Lok Sabha election a Tipra Motha khaitwtwi se BJP o vote ri riwi MP bo swnamwi ma rohorkha. Hwnkhe a jagao nai naimani hwnkha khe sartho sara kuno kwrwi kha a jagao, dopha hoda hwnmani mungsa kwrwi. Tabuk nai nai khe nugo puila party ulo se jati wngwi tongo tabuk. Abo to nugwino tongo. Hwnkha khe ang abo bongni pokhe, bipokhe, kaham, hamya somalochona khai thangmaya do, jeta bastob kokno ang sanani ma thangmani se. Hwnkhe tabuk ang khe sao, Tipra Motha bo jodi no rajniti no khainani muchung sukha hwnkha khe ba dopha hodani mung ta sasidi, dopha hodani mung sayawi party election o participate khlai lai sidi. Hwnkhe tini alliance ni kok rok bo kwbangma salai tonglai, alliance wngnai wngya abo hwnkha khe sakani bepar. Abo ang apoti khaibo wngya, ang khlaina muchungwibo wngmaya abo. Sakani bepar, borokni sakani bepar, BJP ni sakani netritwo rokni bepar. Tini alliance wngnani le tamni bagwi aswk kobor chakha ba? Abo se kok hwnkha khe. Alliance le tamni bagwi aswk kobor chakha ba? Nini je jagao pradhan birodhi dol khlai rikha, sorkaro alliance wngwi hapnani muchungkha. Tabuk ADC election o bo alliance wngwi participate khlai lainani muchungkha. Hwnkhe Tiprasa no nwng je Tiprasa thansa, Tiprasa thansa hwnwi samani, aboni tamo ortho tong siba? Aboni kuno ortho kwrwi kha bole? Hai diba? Hwnkhe tabuk tei kaisa hwnkha khe, tabuk norok nai nai di, ang to swkang simi bo sai phaijak. Tabuk tini bai khwnani bisingo no norok nai nai di, surusi wngwi thangkha. Surusi wngwi thangkha do, dopha hoda ani khak kalap bui bui kok sanai rok, ano hinnai rok, ang BJP join khai phuru, ang tangwi tong sini baro je kok rimani moto kunu si kwrwi kha, hwnkhe Greater Tipraland ni kok bo kwrwi kha, Tiprasa Accord bo kwrwi kha. Nini je wngkha nini land rights, nini jatra pot, mungsa phano kwrwi kha. Ekmatro tamo tong sing kha khe alliance o tongwi kuno mote power narwk lainani, alliance o tongwi montri chalainani, alliance o tongwi chini manthai soktai, o netarokni ta, netarokni manthai soktai manwi tongnani, abo simi si tong si hwnka khe. Norok nai nai di, tini sairik ni simi no norok yang yang norok khunju kaisa mui tong lai di, sabo ba ticket maya wngwi dukho wngwi phegwi kwlai tong kha pung, sabo ba boro jan thangwi mai twi chaliya pung. Norok khna nai kwlai tongnai, mane bo party ni abo hai na. Maximum Tipra Motha ni candidate rok no norok nuknai uansukjak rok. Ar er moddhe ani thani o goponiyo totho onusare phaimani khobor. Tipra Motha ni koyekjon MDC rok, MDC rok no ta, Tipra Motha ni koyekjon MDC rok BJP party office ni kinar kinar guri laijak. Tangwi hwnkha khe Tipra Motha o belai bongni bumung hamya wng thangbai kha. Aboni bagwi Tipra Motha twibo borok tai ticket mannani sombhabona kwrwi kha. Tipra Motha twi jodi ticket maya hwnkhe BJP twi phanda manno hwnwi tabuk khaprum laijak. Aborok da dophano hamjaknai, aborok da wngkha jatino hamjaknai, aborok da hano hamjaknai. Hwnkhe ticket ni bagwi kobor abo nukjak khna bole. Je borok ano sao Paritosh Debbarma BJP o ticket manna bagwi thangkha hinwi samani. Ang bo biko ticket ni dabidar wngwi phaiya bole ang. Ang bo srai srai no sao. Ang jephuru BJP join khlainani chini manoniyo mukhyamantri bai, chini rajyo sabhapati bai, chini GS song bai, chini minister rok bai ang kok salai join khainani phaiphuru borok ano swngkha nini kunu dabi dawa da tong. Ang aphuru srai srai sao, না আমি ভারতীয় তিপ্রা মথাতে আমি নিঃস্বার্থে কাজ করেছিলাম, আমি ভারতীয় জনতা পার্টিতেও আমি নিঃস্বার্থে কাজ করতে চাই, কিন্তু সহযোগিতা প্রয়োজন, সহযোগিতা প্রয়োজন। Obono ani dorkar, ani sohojogita nango, sohojogita ni bisingtwi khai, bo sohojogita hwnkha khe ani Tiprasa area ni bagwi, ani Tiprasa area o development khlainani bagwi, jephuru bongno ang sohojogita sannai, borok sohojogita ni yak barogwi marinai. Ang aboni bagwi ang vote participate khlaina nangnai, ticket mannani nangnai, ticket riya khe swngya hwnwi ang kabui kogwi oro kobor waijaknai borok ang ya do, kobor waijaknai, ticket ni kobor waijaknai, ticket maya wngwi dol kaisa o tini sairik bai khwnani bising norok bulaimani toklaimani hin khna wano. Tamo khe please baki candidate manna muchungnai rok bulai toklai wnglai phano ang je chini jonosadharon hwnjaknai, chini public hwnjaknai, chini Tiprasa rok nang koijao, norok naidi neta rok hwnkhe ticket mannani bagwi kok bagwi phano to nwng lama kaham nangranai, nini twi kaham nwngnani nangranai, nini chamung kaham, tomung kaham, nini nukhung kaham, abo wngrana nangnai bole na. Aboni pore nini bwsa bwtwino kaham education ma rinai, education wngmani poreo se nini chwrairok educated wngmani poreo se choba khlaibo, kolomni choba khlai kha hwnkha khe abo daktino solution wngo. Nini o para bising bisingni siya nukya emotionally, abo emotional ottachar se khlaio. Nwng emotional Wngkha emotional blackmail khlaiwi Tiprasa rokno tubui tubui siya rokno hwnkhe choba aswk riwi ok bukcha toniwi kebono langta changta khlaiwi norok hwnkhe sorkaro alliance wngwi sorkarni tongthotokno chalainai, public no hwnkhe thokoknai. Abo hai rajniti no ang le muchung liya. Aboni bagwi norok nuknai, norok sinidi, abo hai leader rokno saimandi, siniwi norok norsidi. Kaham leader no norok tubusidi, hamya leader no norsidi. A kokno kwcharo. Acha, tei kaisa kok, o jaga bo swngdi kwlaio, thik, nwng BJP o phaikha Tipra Motha o dopha dopha hinwi, kwdwkma bisi khlaiwi eknwi nwng yapri seo yakung yapha tola chamwi phaikha. O jaga o tei kaisa swngna muchungo tabuk haino hai BJP ni hoite Tipra Motha thangwi je ticket manwi tabuk je MDC wngwi tongmani borok gwnang Hongsu Kumar Tripura. Sal phaikhe nono luku kuthum panda ekha ba hati, kok awaimung panda rogo yasi surwi tongo. Tamo, chuak chakrak, bwrwini danda o tongo. Omai je kok sichawi tongo. Hwnkhe tabuk nwng aborok le bini bwkhago bo daily no obai kheno sawi tongo. Hwnkhe bo le bo bahai, bini bwkhak twi nwng tamo buji aborok? Ang actually kebono personal attack to khaina muchung ya do. Tamo hwnkha khe ang bo nukha bini kokrok khnakha. Boro bo Samunu Bazar, amar Samunu Bazar aiya ekta neta nasiya gese, pachiya gese hinwi sao. Samunu Bazar buphuru simi bini wngkha abo ang saimangraya kho. Samununi borokrokno swngwi naikha hwnkhe bo ang saimanya abo. Samunu Bazar le Hongso Tripura ni ya do, ek number kok hwnkha khe. Ar tei kaisa Samunu bini hinwi sakha khe tak Samununi borokrok bono chini Samununi liya hinwi sao bwle. Bo tabuk je jagao chini borokrok dopha, hoda, ha ni kok salai tongnairok. Borok dopha, hoda, ha ni no khaio hwnkha khe ba, dopha, hoda tei ha ni mungwi no choba khlai khe ba, sacrifice khlai khe hamo. Ar rajniti no khlainani hwnkha khe ba, dopha hoda ni mung riyawi, dopha hoda ni mung no phallaiyawi, rajniti hapar no wngwi thangkha bo hwnwi salai khe belai khe chao. Tabuk alliance wde wng, wde wngya, aboni bwkhak twi bo ang abono chinta khainani thangya. Tamkhe ang le ani stand o ang Bharatiya Janata Party o phaikha, Bharatiya Janata Party no kwplai khlainani bagwi ani je mansak jora twi, ani je chubachu, ani je kok pirmung, ani je kubui kok, ani je awareness, ani je campaign khlaitai ang khlainai, ang BJP ni poribaro hapkha jehetu BJP ni wngwino samung tangnani bagwi BJP no kwplai khlainani Sir, bagwi nini ang kono sachiya, manjumani kok, tei kaisa kok obo swngna muchungma jeta nwng dopha hodani kok saka. Nwng to tini Tiprasano phiyoknani hinwi kwbangma chirikhokha, tei nini androso, yakhaba amotwi nino kaisa chino riwi Tipra Mothani party puila chengjakha. Hwnkhe abo a jorao je dopha hoda hinwi je tangwi tongmani phiyaba, chwng nugwi mankha bubagra, chini ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Bo saka puila election kaiphuru Khumulwng ground no. Bo saka, 11 tarikh ko election hoga, 12 tarikh ko apni kadam mein hoga hinwi jeta kok samani jeta nukmani. Aboni yagulo teisa haino hai nugwi mankha Tiprasa Accord hinwi okbukcha tonglaimani. Hwnkhe obo hai kheno dal bidal jeta dopha dopha hinwi chirikhogwi tongo. Hwnkhe paithago tabuk je naharmani jagao le bobo hai tabuk su jora nini aborok twi le nwng tamo sana muchung je Tipra Motha o je nwng tongwi phaikha, a Tipra Motha ni joto halok nwng sai manwi tongo. Tabuk nwng phiyaba a dopha hinwi nwng chirikhogwi tongmani no nwng tabuk o dopha no yakarwi je BJP o thangkha hinwi tabuk jeta borok rok ni thani o kaisa yasi surmung nini phaisingo. Aboni twi le nwng tamo sana muchung je o chongbari no kitingwi? Abo belai kheno nangkukmani kok, obo swngtai tongo, saimanthai tongo, ebong silaithai tongo. Belai kheno important point obo. Tabuk ek somoyo norok saka amotwi chinno eba anaros chinno, Tipra Mothani je chinno abo iyani bagani no rijakmani riwi chwng puila o chini kok tongmani BJP ni twi MDC mankha, BJP no bemani khlai Tipra Motha o thangkha, Tipra Motha ni twi bo MDC ma tongwi bo MDC ni beton seton jatre pot manthai soktai manmani pore o samunu bo je amar samunu hwn sao, samunu tabuk bini liya, bo tabuk Soilengta o se college gana o jaga kahama paiwi a jaga nok kahama tangwi aro tong phaikha. Aboni bagwi amar samunu hwn sakai abo ek number bul. Tei kaisa kok hwnkhe chuak maikhamni kok sao hwnkha khe chuak chakrak nwngkrak abo sabo jotono sio sai, abo kebo kebo sana nangya. Ar aboni bising Tiprasa rok maneno abo kisa misa nwnglainai no. Ang le borok hai gosi wngya do. Ang takhuk bukhuk jati gusti bondhu bayap malai phuru nwngo kisa misa nwngo. Kintu borok hai khlai to ang aswk o jaga jaga thangkai no. Bo oro thangkai hwnkhe bo ektu taka deo na, ektu mot khao na, ang hinai a borok ya do. Ang a borok ya. Ar aboni bisingo tei kaisa bwrwi chwraini bwrwi chwraini kok samani o hwnkha khe, o swkango ang basono nukha kaisa, je bwrwi chwraini kok, je borok beti bachao beti porao, abo mungsa wngya, beti bachao beti porao koiya, ekjoner ek beta arek betar boure loiya ane, arek beti arek betar sate bagiya jai je hin salaio, abo ang samani, saimamani slai samununi bororok, bini solengtani bororok teibo kaham khe sio, MDC wngmani poreo bo se ek number buini bihik dangkha na nijini bihikno khibiwi kubuni bihik tubujak hwnwi ang khwnao. Abo saimano ta, joto borok se abo salai man tongo. Hwnkhe buino yasi surnani swkang nijini kok uansugwi naikhe chao. Abo personal attack ang kebono khlainani muchungya, kintu bastob kok bo je sana thangman jagao, beti bachao beti porao, kintu buini bihikno, buini bwsaino seklaio, nalaio hwnlaimani hwnkha khe abo bo buino sana swkang bo nije kisa uansuk khe chakhamu. Karon MDC wngbaimani poreo kubuni bwrwi nahanai hwnkha khe bihik tongtwtwi kubuni bwrwi nahanai MDC hwnkha khe bosi. Abo jotono saimano do. Hwnkhe bo nije buini, bo nije nijini bihik tongtwi buini bihikno nahawi ba bahai khe o kok sarak kha. Abo khe uanama singcha bepar. Ar tei kaisa kok bo je ano kirijak kha, abono twi ang mojale nangjak kha hai se. Ye dar uska, ye dar mujhe acha laga, mane kok kwrwi ba. Ang belai kheno aram nangjak kha. Tangwi hwnkha khe bo emon khe chirik kha o jagao je nukmani O neta jodi no jesa jaga phano, jesa seat o phano bacha kha hwnkhe, 28 ta, 28 ta seat o no proyojon wngkhai hinsao, proyojon wngkha hwnkhe, jar mane proyojon wngya phano wngwi mano bo abo, mane bo phano vote, bo bachana muchungo ta, ang se vote bachawi tongkha hwnkhe ba ang se ticket mankhe ang bahai khe bini jaga thangwi le bono harina bagwi feel khainani ba, hai diba, abo kirima tongo, abo bo lub tongo bo, je ang seat manna nango, hwnkhe seat maya no wngwi thango hwnkha khe bo, tamkhai Samununi borok saiman thangkha. BJP rok bono MDC swnamwi se BJP bai bemani khe Tipra Motha o phai mano je borok. Hwnkha khe BJP wngkha Tipra Motha tei bono teisa MDC swnamwi rikhe bo teisa BJP o thangya, CPM o thangya, Congress o thangya, amai kunu guarantee da tongba. Aboni bagwi bo seat da manno maya, bini tension bai se bo pailiya do, ticket ni bagwi bini a tension bai se bo pailiya. Am bagwi mwnwiya muchung nangkhai, bo nangkha hwnkha khe a neta ni bagwi hwnkha khe 28 ta seat o jesa jaga phano bacha khe 28 ta seat o phano thang bo hari rinani bagwi se samung khainai bo. Bini jiti nani da jiti yani abo se chinta khlai gra di. Ar aboni bisingo ang to vote participate khainani bagwi phaiya kho bole. Ang to ani dol no je poribar ang tongo, je dol ang tongo, a dol ani poribar. Ani poribar no rokha khlainani bagwi se ang phlai. Ani mansak jora twi ta. Ang rokha khlai mannai, ani phan tongo, abo haiya. Kintu ani mansak jora twi ta ang chesta khlainai. Abo se main kok hwnkha khe ADC hapango taklai BJP sorkar ma khlai sinai. A kok kwbangma Tiprasa rok uansugwi paikha. Aboni bagwi Tiprasa rok jephuru uansugwi paikha hwnkhe abono tei atkiwi maya. Taklai wngko central o bo BJP sorkar, rajyo bo BJP sorkar, rajyo BJP sorkar to hinsugwi maya, rajyo BJP, IPFT, Tipra Mothani sorkar. Hwnkhe abo to public no gumra khlainani bagwi se borok to, "Ei norok BJP ta khlai di, BJP khe khe Tiprasa wngya, ahai wngya, ire wngya." Ei ta kaisa kok muitu mankha. Tiprasa rok BJP khe khe no swi, musuk, wak, tok, Bangladeshi, Bangladesh ni batpar, Bangali batpar, Bangali dalal wng thangkho. Ang norokni channel ni bisingtwi koboknani muchungo, please norok Maharani Kriti Singh Debbarma no phano norok opoman ta khlai laijak sidi. Karon Tiprasa BJP hapkaino bo wansani dalal wng thango hwnkha khe Maharani Kriti Singh bo, bo le wngkoni si ble bo BJP ni se MP. Hai diba? Hwnkhe bono bo nwng kulma kwlaio bole, o motha tongnai chwrairok tamo bujiya ba abo? A motha tongnai ondho bhoktorok tamo bujiya ba abo? Chini raj poribar no norok sonman chiri hwnkha khe, khoroksa tei khoroksa no bahai khe swklwgwi man abo saitok laijak, ani bumung da phaino, ani bumung da phaino, ani bumung da phaino hwnwi. A jaga o borokni se phaida wngnai, chini jonogon hwnjaknai rok, o Tiprasa rok, norok a bulai toklai ta thangdi, jani jani gonotontro ni odhikar no norok sothik jaga o, sothik somoi o, sothik babe nini odhikar no nwng proyog khai di. Abo se ang kok kwcharnani naio. Bulai toklai bai norok mungsa manglak, norok bulai toklai nai, nongni neta hwnkha khe MDC wngnai, EM wngnai, CM wngnai. Kintu norok hwnkhe tam mannai, norok neta ni bagwi hwnwi, dol ni bagwi hwnwi bulai toklai wnglai khe norok case ma chanai, case ma chalai nukhung hukungo jwngjal phainai, bwsa bwtwi pori rinani, hik sano nainani aboni obab onotono norok kwlainai. Party norokno koidin nainai ba? Puilani nwng thangphuru nono naiya, second time court o thangphuru nono sab khoros chaloknai. Aboni bagwi please norok mungsa maya, Neta rok bai phemlokjagwi lab kwrwi, norok je jani je hamjakmani neta no, jani jani bodol no norok sothik jagao ar kaham hamya kubui tatal bebak no uansugwi sabono chwng sorkaro tubukha hwnkhe chini bagwi development phainai. Development phaimani pore se choba hinwi bo choba, choba mang bwswk khaisinai ba choba to khlaikha bole 70 bosor laikha choba mang, choba mang khlai. Chwng puila development se nangrao. Nwng choba khlainani bagwi phano lano sonman rio. Chini bubagrani bibino sonman rio hwnkha khe bahai khe indirect ba bono ba kullai tonglai khe ba norok? Ha? Tini BJP hamya, BJP Tiprasa rok BJP khe kheno hamya wng sa hwnkha khe ba Tipra Mothani je 13 jon MLA tongmani jagani tabuk 11 jon MLA, dui jon MDC wngwi thangkha, dui jon minister wng thangkha. Hwnkhe borokno bo to BJP bai thangmani bagwi hwnkhe borokno o Tipra Motha khainai borok, borokno bo swi musuk wak tokni kului tongma kwlai kha bole. Aboni bagwi borokno borok hai khe nukdi, kebo kaisa dolni tei kaisa dolo thangkhaino swi musuk wak tok wngwi thangya. Abo hwnkhe ek number kok. Tini sairigo norok nuknai, norok je, norok kwbaklai tonglaimani, o chini dophani leader kaham, chini bosi chini MDC kaham, bosi chini EM kaham hwnlai norok chiriklai tongmani. Tini sairigo jodi no Tipra Motha bai bemani khai rikha, norok aphuru khe bono bo swi musuk wak tok hwnlai bwsa. Hwnkhe aswk din kwbagwi tongmani tam lab wngkha? Hai diba? Tam lab wngkha? Aswk din to nongni mokolo borok borok tongmani. Tini sairik ba khwnani bisingo norok nai tongdi. Abo hai leader rok norokno dopha hoda hinwi muktwi kungtwi khiklai sanai rok ticket ni bagwi kobor wngnai. Paritosh Debbarma agi bo ticket ni kobor ya, tabuk bo ticket ni kobor ya, tini bo kobor ya, taklai bo kobor ya, norok obo nuknai. Tei kaisa kok obo swngna muchungmani paithak digi o je tabuk nini khuktwi je khwnai mankha, je Tipra Motha party abo puila tabuk party wngwi thangkha, ulo Puila party ulo jati, abo khe Aboni bisingtwino paithago obono swngna muchungmani kok wngkha, tabuk se o jaga khlai tongnai rok nijini position, nijini achukthai, sudu aboni bagwi simino Tipra Motha o leader samung tangwi tongo. Yes. Omo hai hinwi nini khuk khengmani da. Hwnkhe tei kaisa obo swngna muchungo je tabuk je bubagra chirikhogwi tongo, dopha, dopha, dopha hinwi tongmani. Abole ki bubagrani je o dopha hinmani abo bo jagani, bo bahaini jaga bo thangwi bo chirikhokmani kwlaina abo, tamo bo bahai? Bubagra jeswk phano chesta khaidi do. Nwng bubagra chesta khaio hwnwi bo to chapnani naio, chapnani naio, thumnani naio hwnwi hinphano borok le dopha dopha abo emotional simi si, emotional blackmail khaima simi si dophano. Kintu bongni to dopha naharmung ya bwle, bongni to post, power, position no romwi narwknani si. Aboni proman norok nugano, khwnano nugano, tini khwnani bisingo nugano. 25 tarik last date bwle nomination date, norok nai nai di. Je dopha hamjago hwn sanai rok, ha hamjago hwn sanai rok, ticket maya khe koijon independent candidate rilaino norok nai di. Swi narwk di. Je tabuk nini channel ni bisingtwi nainai rok norok note khai narwk di. Logio diary nadi, kolom nadi, koijon independent candidate rilaino norok nai tongna ba. Hwnkha khe independent candidate tam bagwi ma ri je ani dolni borok rok ano chongyani bagwi ang dukho, ang independent ma rikha. Hai se bwle na? Thanai wngkha o Bidhan Sabha election phuru bo chini aro rogo 48 Koromsor rogo bo wngkha bwle. Ang to ticket sanya. Ani borokno ang ticket, chini borokno chwng ticket dikha. Wngkha dolni bisingtwi je borokno ticket dikha, bini bagwi ang campaign khlaikha. ADC thanai, ADC election o bo same, dolni bisingtwi je borokno candidate swnamkha, bini bagwi se campaign khlaio ang, ang to ticket sanya. Kintu a jaga tabuk dopha hoda hwnwi neta kotor kotor hwnwi sakno uansuknai rok, sinai rok independent candidate rilaijak bwle. Tabuk ampai laijak mwmang se. Tini jora tamo tabuk bo ticket ni gusona khaiya ko, tamo bumung gusona khaiya ko, kobor waija laijak. Tabuk jodi no gusona khai rikhai, a bororok je a dopha hoda hwnnai neta rok baksa baksa rok ani bumung simi phaiya wngnai ga thung, ani bumung phaiya khe se nukjak laiya hwn samani. Tini sarik bai khwnani bisingo no nukjak lainai, bwswk jora dopha hoda no hamjak, bwswk jora ticket ni kobor, ticket ni kobor sabo norok lukurok ani kokno swi narwk di, norok phang phang buji di, bujinai, sinai, nuknai, hambai. Tini sarik ni simi no norok yang yang norok khunju kaisumwi tonglai di. Sabo ba ticket maya wngwi dukho wngwi phegwi kwlai tongkha. Tipra Mothani koyekjon MDC rok, Mothani koyekjon MDC rok BJP party office ni kinar kinar guri laijak. Aborok da wngkha jati no hamjaknai, aborok da ha no hamjaknai. Hingke ticket ni bagwi kobor abo nukjak khna bwle. Abo ang saimani, saimamani slai samununi bororok, bini solengtani bororok teibo kaham khe sio. MDC wngmani poreo bo se ek number buini bihik dang khe na nijini bihik no khibiwi kubuni bihik tubujak hwnwi ang khwnao. Tabuk to bwskangni TTADC chongbari. A chongbari o tabuk thwngkwrwng khola o okhorjak srapsani bisingo chwng nugwi mankha IPFT bodolrokni bwkhaktwibo noi jona candidate saklaijakha. CPM to puila swkang saklaijakha, bini yagulo Congress bodolrok saklaikha. Phiyaba tabuk nukmani BJP bai Tipra Motharok simi tabuk suk jora candidate list saklaiya. Phiyaba Delhi haktoro thangwi achuklaijak hinwi khwnao ba nugo. Aboni bisingtwi le nwng tabuk jeta TTAADC chongbarini bisingni kokno ba puila abono salainai eba nini thani bujina nainai bobo hai tabuk halok wngwi tong Tipra Motha tei BJP ni bwkhago. Hao, belai kheno nangkukmani kok, jotono no lamsogo tei khulumkha. Tak main kok hwnkhe, je candidate list nongkhorlaikha, joto party ni no rilai tonglaikha, abo kaham kok, borokni twi borok gonotontro ni desh, gonotontro ni rajyo, o gonotontro desh, gonotontro rajyo, jotoni no gonotontro ni odhikar tongo. Aboni bagwi gonotantrik ni odhikar o borok je jani ja participate khlai lainani, jani ja party twi khe borok participate khlai laikha, je participate khlainai jotono no congratulation puila no. Bong thani o ang o kok bo kwcharna muchungnai. Rajniti, rajniti ni jaga tongthung, jani ja bektigoto halok jani ja jaga toni laithung. Gonotontro ni je odhikar tongmani abono proyog khlai laiwi, jahate shanti shringkhola tongthok naithok ni bisingtwi paigathung, abo hwnkhe ek number kok. Kok kwcharmung, walai bulai toklai abo kuno dorkar nangya. Tangwi hwnkha khe neta bai neta mililaijak, party bai party ni ojamarok jotono mililaijak si norok tamo bagwi ta wana laidi. Ar tabuk je nwng thaising samani kok, onnanno party rok ri paikha, Motha bai, Tipra Motha party bai BJP tak tang wngya kho. Himani kok hwnkha khe abo sakani bepar do. Nini Mothani supremo ba Mothani leader rokni kotor kuchuk kuchukni leader rokni bepar tei BJP rokni kuchuk beremni leader rokni bepar. Borok tamo salai tong. Tamo khe ang o jaga kok sana naimani hwnkha khe, a puilani khorang tongmani hwnkhe chwng puila jati ulo party hinwi nongkhorlaigramani. A jaga o chini jati eba chini dopha, chini Tiprasa, chini Tiprasani thinangno twi laino chwng uansuk lainai hinwi Tipra Mothano NGO khlai songchalai phailaikha, aboni pore party songchakha, party ni pore bo nai naikha kwbangmano abo nukha lila. Hwnkhe a lila ni bisingo ang kwbang kok saywi tabuk present ni lila ni kokno sao no, obono age bo nukha. Tini baksa baksa borok rok salai o, Paritosh Debbarma ticket ni lub wngwi, rang ni lub wngwi BJP o thangkhana. Are ticket ni bagwi, rang ni bagwi hinwi hwnkhe Tipra Mothano ang kisa songchanani bwkhago puila o ki yapri seda sekang ba. Aro na rang ni bagwi, na ticket ni bagwi, kuno din ano ticket sanma da nukha bo bui hai khe mokol kwchak kwchak khe gari khitungo kalai, chirik lai, wngko ticket maya khe thus thwisinai, ticket maya khe phasi sai thwinai, ticket maya khe bichawi thwinai, abo hai rok wnglai mani nukya khuna bole. Tabuk bo to ang ani stand ang thik no tongo bole. Ang ni sarte wngko Tipra Motha khlai phaikha, ni sarte no Bharatiya Janata Party o bo ang khlai tongo. Dol jephuru tamo bo jaga upojukto chongo abo, dol je jaga o, party o je jaga o chongo abo dol ni bepar. Ani atmobiswas abo bai se ang tongnai. Kintu ani naharmung hwnkha khe aphuru tongmani je dopha hodani bagwi, hani bagwi hinwi kha nangwi thangmani no, phiyaba aro tongmani pore o lila nukha. Je kwbangma aboni swkang rogo chwng nukha je, jekunu rajnitik dol, ancholik dol, National Party bai alliance wngwi thangkha hwnkha khe abo tei kokni mote samung khlai maya hinwi chwng swkang rogo bo waire waino nukjak. Hwnkhe chwng je jaga o ha tei dopha hinwi ADC government tubui ri riphaikha, aboni pore Bidhan Sabha o 13 jona MLA ri rohor laikha. Aboni pore o Tipra Motha tongtwtwi phano, ang aphuru Tipra Motha o se tongkhu. Tipra Motha tongtwtwi phano chini MP nango hinwi sawi Lok Sabha election a Tipra Motha khaitwtwi se BJP o vote ri riwi MP bo swnamwi ma rohorkha. Hwnkhe a jaga o nai naimani hwnkha khe sartho sara kuno kwrwi kha a jaga o, dopha hoda hwnmani mungsa kwrwi. Tabuk nai nai khe nugo puila party ulo se jati wngwi tongo tabuk. Abo to nugwi no tongo. Hwnkha khe ang abo bongni pokhe bipokhe kaham hamya somalochona khai thangmaya do, jeta bastob kokno ang sanani ma thangmani si. Hwnkhe tabuk ang khe sao, Tipra Motha bo jodi no rajniti no khainani muchung sukha hwnkha khe ba dopha hodani mung ta sasidi, dopha hodani mung sayawi party election o participate khlai lai sidi. Hwnkhe tini alliance ni kok rok bo kwbangma salai tonglai, alliance wngnai wngya abo hwnkha khe sakani bepar. Abo ang apotti khaibo wngya, ang khlaina muchungwi bo wngmaya abo. Sakani bepar, borokni sakani bepar, BJP ni sakani netritwo rokni bepar. Tini alliance wngnani le tamni bagwi aswk kobor chakha ba? Abo se kok hwnkha khe. Alliance le tamni bagwi aswk kobor chakha ba? Nini je jagao pradhan birodhi dol khlai rikha, sorkaro alliance wngwi hapnani muchungkha. Tabuk ADC election o bo alliance wngwi participate khlai lainani muchungkha. Hwnkhe Tiprasa no nwng je Tiprasa thansa, Tiprasa thansa hinwi samani, aboni tamo ortho tong si ba? Aboni kuno ortho kwrwi kha bole? Hai diba? Hwnkhe tabuk tei kaisa hwnkha khe, tabuk norok nai nai di, ang to swkang simi bo sai phaijak. Tabuk tini bai khwnani bisingo no norok nai nai di, surusi wngwi thangkha. Suru singwi thango do, dopha hoda ani khak kalap bui bui kok sanai rok, ano hinnai rok ang BJP join khai phuru, ang tangwi tong sini baro je kok rimani moto kunu si kwrwi kha, hwnkhe Greater Tipraland ni kok bo kwrwi kha, Tiprasa Accord bo kwrwi kha. Nini je wngkha nini land rights, nini jatra pot, mungsa phano kwrwi kha. Ekmatro tamo tong sing kha khe alliance o tongwi kuno mote power narwk lainani, alliance o tongwi montri chalainani, alliance o tongwi chini manthai soktai, o neta rokni ta, neta rokni manthai soktai manwi tongnani, abo simi si tong si hwnka khe. Norok naini di, tini sairik ni simi no norok yang yang norok khunju kaisumwi tonglai di, sabo ba ticket maya wngwi dukho wngwi phegwi kwlai tongkha phung, sabo ba boro jan thangwi mai twi chaliya phung. Norok khwnanai kwlai tongnai, mane bo party ni abo hai na. Maximum Tipra Motha ni candidate rok no norok nuknai uansukjak rok. Ar er moddhe ani thani o goponiyo totho onusare phaimani khobor. Tipra Motha ni koyekjon MDC rok, MDC rok no ta, Tipra Motha ni koyekjon MDC rok BJP party office ni kinar kinar guri laijak. Tangwi hwnkha khe Tipra Motha o belai bongni bumung hamya wng thangbai kha. Aboni bagwi Tipra Motha twi bo borok tai ticket manani sombhabona kwrwi kha. Tipra Motha twi jodi ticket maya hwnkhe BJP twi phanda manno hwnwi tabuk khaprum laijak. Aborok da dophano hamjaknai, aborok da wngkha jatino hamjaknai, aborok da hano hamjaknai. Hwnkhe ticket ni bagwi kobor abo nukjak khna bwle. Je borok ano sao Paritosh Debbarma BJP o ticket manna bagwi thangkha hinwi samani. Ang bo biko ticket ni dabidar wngwi phaiya bwle ang bo srai srai no sao. Ang jephuru BJP join khlainani chini manoniyo mukhyamantri bai, chini rajyo sabhapati bai, chini GS song bai, chini minister rok bai ang kok salai join khainani phaiphuru borok ano swngkha nini kunu dabi dawa da tong. Ang phuru srai srai sao, na ami Bharatiyo Tipra মথাতে আমি নিঃস্বার্থে কাজ করেছিলাম, আমি ভারতীয় জনতা পার্টিতেও আমি নিঃস্বার্থে কাজ করতে চাই, কিন্তু সহযোগিতা প্রয়োজন, সহযোগিতার প্রয়োজন। Obono ani dorkar, ani sohojogita nango, sohojogita ni bisingtwi khai, bo sohojogita hwnkha khe ani Tiprasa area ni bagwi, ani Tiprasa area o development khlainani bagwi, jephuru bongno ang sohojogita sannai, borok sohojogita ni yak barogwi marinai. Ang aboni bagwi ang vote participate khlaina nangnai, ticket mannani nangnai, ticket riya khe swngya hwnwi ang kabui kogwi oro kobor waijanai borok ang ya do, kobor waijanai, ticket ni kobor waijanai, ticket maya wngwi dol kaisa o tini sairik bai khwnani bising norok bulaimani toklaimani hin khwna wano. Tamo khe please baki candidate manna muchungnai rok bulai toklai wnglai phano ang je chini jonosadharon hwnjaknai, chini public hwnjaknai, chini Tiprasa rok nang koijao, norok naidi neta rok hwnkhe ticket mannani bagwi kok bagwi phano to nwng lama kaham nangranai, nini twi kaham nwngnani nangranai, nini chamung kaham, tomung kaham, nini nukhung kaham, abo wngrana nangnai bwle na? Aboni pore nini bwsa bwtwino kaham education marinai, education wngmani poreo se nini chwrairok educated wngmani poreo se choba khlai bo kolomni choba khlai kha hwnkha khe abo daktino solution wngo. Nini o para bising bisingni siya nukya emotionally, abo emotional ottachar se khlaio. Nwng emotional wngkha emotional blackmail khlaiwi Tiprasa rok tubui tubui siya rok no khe choba asuk riwi ok bukcha toniwi kebono langta changta khlaiwi norok hwnkhe sorkar o alliance wngwi sorkar ni tongthotok no chalainai, public no hwnkhe thokoknai. Abo hai rajniti no ang le muchung liya. Aboni bagwi norok nuknai, norok sinidi, abo hai leader rok no saimandi, siniwi norok norsidi. Kaham leader no norok tubusidi, hamya leader no norsidi. A kok no kwcharo. Acha, tei kaisa kok, o jaga bo swngdi kwlaio, thik, nwng BJP o phaikha Tipra Motha o dopha dopha hinwi kwdwkma bisi khlaiwi eknwi nwng yapri sio yakung yapha tola chamwi phaikha. O jaga o tei kaisa swngna muchungo tabuk haino hai BJP ni hoite Tipra Motha thangwi je ticket manwi tabuk je MDC wngwi tongmani borok gwnang Hongsu Kumar Tripura. Sal phaikhe nono luku kuthum panda ekha ba hati, kok awaimung panda rogo yasi surwi tongo. Tamo chuak chakrak, bwrwini danda o tongo. Omai je kok sichawi tongo. Hwnkhe tabuk nwng aborok le bini bwkhago bo daily no obai khe no sawi tongo. Hwnkhe bo le bo bahai bini bwkhak twi nwng tamo buji aborok? Ang actually kebono personal attack to khaina muchung ya do. Tamo hwnkha khe ang bo nukha bini kokrok khwnakha. Boro bo Samunu Bazar, amar Samunu Bazar aiya ekta neta nasiya gese, pasiya gese hinwi sao. Samunu Bazar buphuru simi bini wngkha abo ang saimangraya kho. Samununi bororokno swngwi naikhe hwnkhe bo ang saimaya abo. Samunu Bazar le Hongso Tripura ni ya do, ek number kok hwnkha khe. Ar tei kaisa Samunu bini hinsa kha khe tak Samunu bororok bono chini Samunu ni liya hinwi sao bwle. Bo tabuk je jagao chini bororok dopha, hoda, ha ni kok salai tongnairok. Borok dopha, hoda, ha ni no khaio hwnkha khe ba, dopha, hoda tei ha ni mungwi no choba khlai khe ba sacrifice khlai khe hamo. Ar rajniti no khlainani hwnkha khe ba dopha hodani mung riyawi, dopha hodani mung no phallaiyawi, rajniti hapar no wngwi thangkha bo hwnwi salai khe belai khe chao. Tabuk alliance wde wng wde wngya, aboni bwkhak twi bo ang abono chinta khainani thangya. Tamkhe ang le ani stand o ang Bharatiya Janata Party o phaikha, Bharatiya Janata Party no kwplai khlainani bagwi ani je mansa